Идём чётким строевым шагом до конца. А последний чемпион? Последний чемпион. Дан дика ду шу массеран а, параде даьккхина дара тхо, деза де дара, кхунна ма-гарра шорта адам ду деана параде. ХӀара парад хилар доккха хӀума хеташ, победа над фашизмом яхар атта кхаьчна яцара, но нохчашна, вай нохчий дуккха тӀаме бахана бара, дуккха ветеранаш бара вай нохчий, кавалеры орденов. Бу цигахь Красной звезды, герои, церан тӀаьхьенаш ю кхузахь лаьтташ, хазахеташ, баккхийбеш. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова. Приоритет при поступлении в училище.